Nilip Borjan ahavar amekar Bauri Tokbi asopo Rubin Tokbi aphan kedamtang There niphai kethom arni thengpi kanghu abangphu lo pu kepangthek pen apran karmutdet aphuthak patumi KSA methengtom aro ahin pen pinrem pon lapen ningduk chepaklang pon. Kithilot abangphu mate karlitang Rubin Tokbi ahem asor asomar bangphli lapen api apo aphan chepamo tekang nanglo. Karbi Lo Charli Asong methengtom aro mate KSA pen kejong pon alangli karlitang Rubin Tokbi sitame ahem kechomove lapen sai choklem athai kave ajok labangso asai choklem mate odun nangkok tahai voiphit sitame longle ke-ik mate koila kanghu atum joparni motor pachejeng phlung ta heli amu isi ta pangbop dunde le kopisi alangli Rubin Tokbi aphan heli amu kelo phlot lo puta arsikjit pen jong pon. Adunthu kopai kelangno karlitang Rubin Hanse ahem asor lapen asomar atum puthot apok kachepangrengji aphan compensation pipon nangji lapen department along sitame sai choklem avarsai pekpon nangji puta kehang pidopon. Diphu pen Deboram Kathar, 365 News, India.